Ehara ko au a Pania. Ehara, ehara tēnei i te nau mai te hapai i tēnā koe. Kei hoki mai. He aha te take i toko ake te whakaaro, te hiahia i roto i a koe kia tū hei koro matua mō Waikato? Ko te kupu koro matua, ka kore mātou e whakamahi taua Okay. kupu ki roto i a Waikato. I mea mai a Tame Pokaia ko te koro matua e hāngai ana ki tētehi tāne. Okay. Koro matua. Manukura? Um, ko te manu kāhui. A kia ora. Oh, hea te take kei te pīrangi koe kia tū hei manu kāhui? Me te mea kei whakatika nei. Ehara ko au a Pania. Ehara, ehara tēnei i te nau mai te hapai i tēnā koe. Kei hoki mai, hoki Hoi mai. anō. But Taua koia, pātai tonu. Ko, tono mai taku iwi ki au. Oh, kia ora. Um, ko taku whānau, uh, tuatahi ake ko taku hoa rangatira, i mea mai ia ki au, My love, me whakatū koe i tētehi hāhi, me whakatū rānei tō ringaringa kia tū hei manu kāhui. I was like, hāhi, manu kāhui, oh, well, ka whai au tēnei huarahi. Nā reira koia, um, nā te whakahau a, a taku iwi i au, ā, nā te whakahau a taku hoa rangatira, ko, ko taua āhuatanga tonu. Kāre kite i a tātou i roto. What a great kōrero this has been. For more, go to Arataua YouTube, podcast, it's all there. Doits!